Aku nggak tahu kenapa, aku ngerasa makanan ini bawa kehangatan. Maksud kamu, masak-masak kayak gini, apalagi masak sup, kayak bawa kehangatan gitu kayak nggak sih? Apa karena kamu mirip sama Naura ya, Syah? Karena kan, Naura itu dia belum suka banget sama sup. Ya, walaupun aku tahu kamu itu Aisyah, bukan Naura. Ya, tetap aja sih, aku mau terima kasih juga sama kamu. Karena kamu udah ngobatin rasa kangen aku sama Naura. Iya, Dara. Gak apa-apa kok. Aku juga ngerti kalau kamu mau pikir kayak gitu. Karena gimana pun juga aku yakin kamu pasti kangen banget sama Naura. Aku juga ikut.